Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws uas cov nyiam yug qaib sib ncaws, kuj muaj ib txhia phooj ywg kev nug rau kuv tias kom kuv pab qhia txog ntawm tus qaib phab maj yog tus qaib xim li cas thiaj li yog tus qaib keej lossis thiaj li yog tus qaib ntxiv hais tias yuav keej no. Txog no no mas kuv los qhia txog xim qaib phab maj uas cov qaib ntxim keej na yom. Cov qaib nws xim na, nws xim ntxiv hais tias xim plaub yog qaib keej no na. Yog li ntawd kuv yuav coj nej sawv daws mus saib ua ke. Ntawm xim qaib phab maj no mas xim thib ib mas nws yog xim plaub qaib seb yom, xim plaub qaib seb dawb txaij hauv siab na. Xim no no mas kuj yog ib xim qaib phab maj uas nws keej thiab nws ntaus zoo. Xim no mas xuas lais mas yog cov qaib phab maj uas nws muaj muaj tawv qhuav na. Hais txog ntawm xim qaib no mas tsis yog hais tias yus tus qaib zoo li cas tsuav nws yog xim seb dawb lossis xim seb txaij hauv siab thiaj li ntaus keej ntaus zoo no mas tsis yog. Yuav tsum saib raws li tus qaib nws lub yeeb yam thiab nws npe taw, nws kav taw, nws tej taub hau tej ib ce thiab thiaj li paub hais tias tus qaib no ntaus keej thiab tsis keej no yom. Tsis yog hais tias tsuas yog hais tias yog xim ntawd es tus qaib zoo li cas yeej ntaus keej no mas no kuj tsis yog thiab. Ntawm qaib phab maj no mas tseem tias xim dab tsi los xij nws yuav tsum yog tus qaib kav taw ntsuab thiab kav taw dub no yom, mas thiaj yog hais tias yog xim qaib phab maj lub percent no yom. Tiam sis mas xim kav taw dub no mas nim no mas nws tsis tshua muaj rau qhov tias tib neeg pheej muab pas xoom nrog qaib thaib thiab qaib kaim thiab qaib lwm yam lawm ces nws tsis tshua muaj cov kav taw ntsuab, nws pheej muaj cov kav taw daj txuas rau hauv lawm. Txawm tias yog kav taw daj no nws yog xim seb dawb li ntawd yom, kom nws kav taw daj thiab nws xim kav taw thiab xim qhov muag xim tus kaus yog tib xim. Txawm tias lub qhov muag tsis yog xim dawb los xij yom, yog xim daj los xij, tiam sis mas nws xim plaub xim seb dawb npe taw zoo nkauj no ces yeej muaj ua kaj ntaus zoo thiab. Xim ib no ces yog xim seb dawb. Yog li ntawd peb saib xim ib yog xim seb dawb tas lawm, kuv yuav coj nej mus saib dua xim thib ob hais tias yog xim dab tsi. Xim thib ob ces yog xim liab daj yom, xim liab daj raws li thaj duab ntawm no yom. Xim liab daj no ces nws yog xim liab daj ntawm no. Tsis yog hais tias tus qaib twg yog xim no ces yeej ntaus keej txhua tus no tsis yog na. Xim no no mas yuav kom yog xim raws tas nplas qaib sib ncaws no mas nws xim plaub thiab nws npe taw, nws kav taw thiab qhov muag kaus ncauj tej txus yog tib xim yom. Nws yog xim liab li xim liab daj no ces kav taw tsum daj, kaus ncauj tsum daj, qhov muag daj. Txawm tias qhov muag tsis daj yog qhov muag dawb mas haj yam zoo yom, tab sis mas yog tias yog qhov muag liab no mas tsis zoo na. Yeej yog qhov muag daj thiab qhov muag dawb xwb thiaj yog cov qaib nws zoo thiab nws lub qhov muag zoo thaum yus ntaus sib ntaus sib ncaws sab sab, nws lub qhov muag thiaj tsis mwj na yom. Cov qaib xim qhov muag liab no mas ntaus sab sab mas tus qaib qhov muag mwj, tus qaib qhov muag plooj tsis pom kev na. Tiam sis yog xim no no ces npe taw tsum zoo thiab tus qaib tsum zoo tso noob qaib zoo no mas thiaj li ntaus zoo yom. Yog tias yog tej qaib nws dog dig xwb ces nws tseem tias yog xim zoo zoo thiab npe taw zoo los yeej ntaus tsis zoo thiab yom. Yog li ntawd xim thib ob yog xim liab daj no lawm, yuav coj nej mus saib xim thib peb thiab yog xim dab tsi. Xim thib peb no ces yog xim liab dub yom, xim liab dub kub hnyiab. Xim no no mas tus qaib kav taw daj mas tsis tshua phim na yom. Tiag tiag mas yuav tsum yog xim liab kub hnyiab no. No mas tus qaib kav taw yuav tsum yog kav taw dub lossis kav taw ntsuab yom thiaj yog xim qaib phab maj thiab yom. Tiam sis nim no ces cov xim no los nws cov kav taw dub muaj tsawg tsawg tus, xoom coob ces yog kav taw daj tib yam nkaus. Tiam sis mas txawm tias kav taw daj los yeej zoo kawg. Xim no no mas kuj yog ib xim raws tas nplas qaib sib ncaws ntawm qaib phab maj. Xim no kuj yog ib xim qaib uas nws yog xim qaib ntaus keej ntaus zoo. Xim no no mas yog xim qaib uas nws muaj kheej naj heev kawg nkaus thiab. Tiam sis mas qaib phab maj mas xoom coob mas yuav tsum yog nws kav taw yog xim dab tsi xij na yom, tiam sis mas cov rau taw mas yuav tsum yog rau taw xim dub no mas thiaj txhais tau tias tus qaib ntawd muaj ntshav phab maj ntau. Tiam sis xab mais no ces qaib phab maj loib ces muaj tsawg tsawg xwb, xuas lam ces yeej yog phab maj lub kheej ntau xwb, ces nws thiaj li tsis muaj cov hais tias yog xim no los kav taw dub kav taw ntsuab, nws thiaj muaj kav taw daj los sib xyaw daws thiab. Ho xim kawg nkaus no ces yog xim dub yom, xim dub nciab li xim qaib Thaib. Thaj duab no mas nws kuj tsis yog qaib Phab Maj yom, nws yog qaib Thaib tiam sis mas kuv ho tsis muaj thaj duab yog qaib Phab Maj no ces kuv muab thaj duab qaib Thaib los ua tus yaj rau nej saib. Xim dub nciab no mas tsis yog qaib Thaib xwb na yom, qaib Phab Maj yeej muaj tib yam nkaus na, xim dub nciab kav taw dub qhov muag dub no mas thiaj yog tseem tseem qaib Phab Maj Loib yom. Qaib Phab Maj Loib mas yeej yog xim dub nciab kav taw dub, dub txhua yam na yom. Tiam sis xim no mas nws yog ib xim qaib Phab Maj uas muaj tsawg kawg nkaus no yom, xim dub nciab no na. Xim no mas yog ib xim raws tas nplas qaib sib ncaws, yog xim qaib Phab Maj, yog xim qaib keej thiab xim qaib txaus ntshai na. Yog tias yus muaj tus qaib Phab Maj uas xim dub nciab no no ces yus coj mus ncaws luag tus ces luag yeej me siab rau yus tus na yom, lossis luag ntshai yus tus qaib ntawd xim plaub na. Xim dub nciab no mas yog xim qaib Phab Maj uas muaj tsawg tiam sis mas yog ib xim qaib uas muaj suab nrov npe tshaj plaws, thiab yog ib xim uas zoo tshaj plaws ntawm tas kus qaib Phab Maj na. Tiam sis tsis yog tias yog xim dub ntawd ces yeej ntaus tau txhua txhua tus, kuj tsis yog li ntawd thiab yom. Nws tsuas yog xim dub thiab nws tsum muaj es ka laj xab phob tua hais tias nws yog tas kus qaib zoo thiab nws npe taw zoo, mas tus qaib thiaj ntaus zoo thiab. Tsis yog hais tias yog xim dub ntawd xwb ces ntaus zoo txhua txhua tus yom, kuj tsis yog li ntawd thiab. Yog li ntawd txoj no kuv kuj los qhia txog ntawm plaub xim qaib Phab Maj uas nws keej thiab nws yog xim qaib tas nplas na yom, xim qaib plaub raws li tas nplas qaib keej rau nej tau paub thiab ua kev kawm rau nej. Yog leej twg nyiam txog kuv tham thiab kuv qhia no thov tiv tam rau kuv thiab. Tus qaib yuav keej thiab tsis keej los nyob ntawm tus qaib. Yog xav tau qaib keej koj yuav tsum txawj saib, ua tsaug ntau.